ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีค่ะพบกับซีรีส์คู่มือประยุกต์ใช้โทรทัศน์ครูครับที่เพื่อนครูชมแล้วสามารถนำเอาไว้ออกแบบการสอนรวมถึงเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ได้เลยนะครับโดยผู้เชี่ยวชาญท่านเดิมครับผู้เชี่ยวชาญด้านหลักสูตรการสอนและการศึกษาวิทยาศาสตร์จากคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับรองศาสตราจารย์ดรพิมพันธ์เดชคุปต์จะมาแนะนำให้ฟังครับพูดถึงองค์ประกอบก่อนนะครับของการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้เนี่ยต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างครับอาจารย์ครับก่อนตอบคำถามนี้นะคะคุณแอดขอชื่นชมว่าการสาธิตการสอนในวันนี้เนี่ยนะคะเรียกว่าโดดเด่นสุดยอดนะเขาได้รับรางวัลนะที่ว่าโดดเด่นก็คือหมายว่ามันชัดเจนเลยว่าถ้าสมมุติว่าเราจะถอดรหัสของกระบวนของการสอนเนี่ยนะให้เข้าสู่องค์ประกอบที่คุณแอดถามเนี่ยได้ชัดเจนที่สุดโอ้โหงั้นตอนนี้พลาดไม่ได้เลยคือจะได้ตั้งแต่ว่าเนี่ยคุณครูคนนี้เขามีวัตถุประสงค์วัตถุประสงค์ของการสอนของเขาคืออะไรองค์ประกอบแรกวัตถุประสงค์ objectives เนี่ย why we teach ครับแล้วองค์ประกอบที่สองเนี่ยเขาสอนเนื้อหาอะไรlearning experience นะฮะlearning experience ซึ่งประกอบด้วยสาระที่ได้สาระมาจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ก็คือ how we teach แล้วเราเข้าประเมินมีวิธีการประเมิน evaluate how we evaluate ตัวนี้4ตัวจะเห็นว่าถ้าเราถอดรหัสนะคะของการสอนเขาเนี่ยจะสามารถลงได้ชัดเจนแล้วก็อยากจะบอกว่าต้องติดตามนะคะเพราะว่าการสอนของเขาเนี่ยเป็นสอนวิชาหน้าที่พลเมืองอันนี้คืออยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาวัฒนธรรมโดยเฉพาะอยู่ในสาระที่2คือหน้าที่พลเมืองและก็การดำเนินชีวิตในสังคมที่บางทีเราเนี่ยขาดสิ่งนี้อยู่เพราะเรามองแต่ตัวเองใช่ไหมฮะลืมมองชุมชนลืมมองคนอื่นลืมมองคนรอบข้างแต่วันนี้เราจะเรียนรู้ไปพร้อมกับคุณครูและนักเรียนซึ่งมาจากอังกฤษนะครับแล้วมันเรียนรู้ยังไงที่จะทำให้เข้าใจคำว่าชุมชนเข้าใจหน้าที่ของตนเองเข้าใจหน้าที่ของตนเองที่จะปฏิบัติต่อชุมชนแล้วก็สำคัญที่สุดมันก็บอกว่าไอ้ที่คุณปฏิบัติต่อชุมชนเนี่ยการปฏิบัติในโรงเรียนเนี่ยเหมือนกันมันเท่ากับให้เรียนรู้ว่าเมื่อคุณเรียนเรื่องการปฏิบัติต่อชุมชนแล้วเนี่ยควรจะต้องปฏิบัติสิ่งนั้นกับอยู่ในโรงเรียนเพราะโรงเรียนก็เป็นฐานของชุมชนนะคะสำคัญมากครับลองไปชมกันครับว่าคุณครูท่านนี้ออกแบบอย่างไรให้เด็กเรียนรู้สิ่งที่บอกว่าเป็นหน้าที่พลเมืองหรือเรียนรู้การที่ตัวเองจะมีหน้าที่อะไรต่อชุมชนในซีรีส์ชุดนี้ครับเชิญครับ The teaching of community is key to the citizenship curriculum. Jamie Elliott, Citizenship Coordinator at Danecourt School in Derbyshire, won praise from Ofsted for his outstanding approach. We've come to see in detail how he teaches the concepts of community so effectively. It all starts with his Year 7s stranded on a desert island. It was like new to me. I didn't know what citizenship was until that day. And from shops. As if they're not going to shop on an island. Oh no. Communicating with our teams because we were finding out facts of what we could do and sharing ideas. We've got to watch out for shark or... Watching and commenting on the lesson is Dr. Hilary Kremin, Director of the Centre for Citizenship Studies in Education. Would you look at the board? What is it? It's a map. It's a map or picture? It's an island, isn't it? There's different things on this island, different aspects on this island. At the beginning of the lesson, the main point was for them just to have something visual to look at, which immediately just gets them thinking. It gets them thinking about, well, what is it for? What are we doing today? What is this map about? And it's just to get them to actually think a little bit deeply rather than just having the title up there immediately. This map contains within it, or will contain within it, a community. What does that word mean, do you think? Community. It's like our whole area, countries. Countries? What other communities then? James? Towns. Towns and cities are all communities.
Now there's different ways how these communities work effectively together. Because they do work together, don't they? Otherwise it'd be chaos, wouldn't it? The general theme of the lesson was what essentially makes an effective community, and to recognise these positives and to recognise some of the aspects that go towards making this positive community and the role that they have in making this, and the teamwork, the cooperation, the support, the suggestions. All this is part of being an effective community, and that through. So Jamie's plan for his lesson on the building of a successful community is available on the Teachers TV website. Could someone read me through that piece of information then? You are in a school party off in holiday with 2 teachers. On your way to your destination, your ship sinks and all the adults, including the crew and all teachers, are killed. You and 5 of your school friends survived the shipwreck and managed to swim to a desert island. This is now your community, where you are. And through this exercise, we'll find out some of the things you will need to do that makes an effective community. A lot of the communities that we present to children are ready-made by adults and they're only able to respond to them. But an activity such as this one gives them a chance to think about what would we do if we were starting from scratch. List the things that you feel that you would have to do in the first few days. But the second task, you then need to decide which order you think those things need to be done in. You could find Water. bits of water and find bits of twig and stuff to build your shelter. What you can make a fire. Yeah. You have to keep warm. Very good, some very good ideas. Know that I'd have to be number 4 to find twigs and glass so we can make fire. Would glass make fire? You could shine sun onto a piece of leaf or paper or anything you can find, and and put some like twigs in that, and it'd Yeah, if you put twigs on there, it'd smoulder, and then you'd blow it, and it'd turn into a big flame. Normally, throughout the times when you've done this, they're thinking about shelter, they're thinking about food, but what they are doing, which is probably what they're perhaps not more aware of, is that they're actually talking and communicating together. They will share ideas, they will argue and give reasons for a point of view, which ultimately is what I'm wanting to do. I'm wanting you to explain now. Why is shelter going to be up there? Why do we need shelter? Sammy? Because you don't want, like, say, if it started a storm and you don't want to get wet, or if you're under a tree, get electrocuted. Oh, fantastic! You want some shelter to keep you protected from the elements, don't you? Okay. One of the ways that I might extend this activity would be to rotate the sheet so that the pupils are commenting on each other's lists. Then it would mean they'd be prioritising somebody else's, and that's also a way of sort of sharing information as well, and for them to find out about what another group's been thinking about. Look carefully at this map and mark on where you feel will be best to set up camp. Now they've got to negotiate. Now they've got to decide and prioritise which one is more advantageous to the other. So what they're actually doing, even though there are a couple of people not agreeing with what others, they have to try and reach a compromise. And compromise is a skill within an effective community. What you have to maybe weigh up are some of the advantages and disadvantages then, don't you? So now you're sorting out and deciding which is... Okay, so you're actually thinking now in terms of, according to this picture. Too often in education we concentrate on the content of what we're teaching and not enough on the process. And here the real learning is actually about the process of developing a community, of creating ideas, negotiating, working together as a group. There's wild animals there which may, okay, they may be dangerous, but it only says wild, it doesn't say wild dangerous animals, which might be a supply. You don't still eat them. But you don't want to kill them though, because Well, no, there may be that. But if you're really hungry, some very, very good points, very well explained. Good thinking. In that activity, the children were using moral reasoning to really good effect. And there's one lad there who talks about animals and about the fact that they were there first and whether they should be killed for food or not. And that's the beauty of using a very big simulation activity such as this one, where the young people can talk about things in groups and bring in their own ideas. yeah, but we're close to the volcano. I don't mind, it won't go off. No. Ian, from this group, could you come and point where you decided as your group, where you were going to be? No. Okay.
So you're going to be there, all right? Tanya, could you feed back for me, please? Why you've decided to go there? Because we're near the sea, so we've got water, and that's where fish are, so we can catch fish. And we're well away from wild animals and stuff. Okay. There is one small dilemma in that, because you did talk about water. I want you to think about that. Sea water has salt in it and it's very salty. Indeed. But river water, it can come fresh. It comes fresh water. You can't drink salt water. It's a good strategy to structure feedback as carefully as you can, so that there's 2 or 3 key points that they're feeding back. Sometimes when feedback's unstructured, you can end up with sort of a nightmare scenario where it just drags on, and people start to get bored, you start to get bored, but you feel that you can't really draw it to an end because you're not being fair to everybody. It was Jamie's own idea to link this classic scenario to the citizenship curriculum. The planning and the organisation of what the outcome was going to be was quite tricky because it was quite complex issues that they were actually dealing with. Well, I would say in the initial stages it took me maybe an hour to plan that one lesson, but now that lesson is planned. That lesson is planned now and can be used in subsequent years because I know it's an effective lesson. The next part of the lesson aims to get the pupils to consider what qualities might make a good leader. Be confident. What I want you to do is look through those cards of information about those different people. You decide who you think would make the best leader. Remember, give reasons for your choice. Philip, 15 years old, he has a bright personality and is popular with the group. He's confident in himself. Yeah, but with Catherine, she's really clever and she's like bright ideas. She's good at organising as well. And she's older. Yeah, so that one might be a good one. Let's have a vote. Who wants Catherine? Who wants Philip? So could this group explain to me the person that you have chosen? We chose Philip because he's got a bright personality, he's popular with the group, he's very confident and he speaks clearly about things that concern him. How did you make that decision based on that information? We looked at all the other ones and Catherine's too shy. John tells you more about his family. Kevin doesn't find it easy to talk to other people, so it all leads down to Philip. So you actually come up with your lead, as well as based on the qualities that he'd got, but also based on the weaknesses that the others had, okay? Which is very detailed decision-making process and sorting, okay? That's excellent. What they're actually telling me is that this is what a good person has. This is what a person in a respectful community has. This is what it is to be a respectful person. And ultimately, the students will realise that they too have these qualities, and they know that they have these qualities, and will realise that they, just like this leader, have a central role to play in that community. In order to run the island smoothly, you need to have some rules. You need to write down 5 rules that you feel would be important, and then think of reasons why you have chosen those particular rules. Everybody's got to collect at least 1 litre of water. Second one, you've got to share the water. Listen to other people's opinions. Yeah, that'd be a good one. What are we going to do about maybe some of the rules in terms of staying alive for like food and water and things like that? Share food. Share food. Yeah, so you may come up with maybe another couple more. Share food. Okay, excellent. Well done. It wasn't a rule that was set out for me. It was their own rules that they felt that would best support their own community. But they were aware of the rules. They were aware of what rules mean, the meaning of the rules, that it's there in terms of your own safety, that it's there to protect, that they're there to support, that they're there to keep you from harm. And again, that relates into their own community environment in terms of school rules and the wider community rules as well. No wandering off without telling anybody where you're going. Yeah, so if you get lost, no one knows where you are. Don't try wrestling a bear. Plenary, or the main part of the plenary, was the brainstorm at the end of the lesson, which was just a simple mind map at the end. Question, exactly the same question as what was the title question for the lesson. It's what makes an effective community? Teamwork. Anything else? To put gentle persuasion in. Gentle persuasion, very good. Where have you got that from? From this morning's assembly. To use gentle persuasion. If you remember, it's actually our theme of the week anyway, throughout the school assembly. So good link there, well done.
I was going to ask the question, how does this lesson then support what we do through the pastoral time or in terms of assemblies? But John actually brought it up beforehand where he talked about gentle persuasion. And that's been a theme throughout this week. It is important that students do recognise those links because, one, it makes those links actually real and it makes the pastoral programme important and relevant, and it also makes citizenship relevant and important to those as well. These things that we are looking at here now also relate to your school community and the community around you nationally and globally. We have leadership, strong teamwork, work together. What's our slogan on your sweatshirts? Achieving together. Achieving together. So the rules of your community that you set up on your desert island are exactly and very similar to the community rules that we have in our school community. So what did the pupils think of the lesson and what have they learnt? I think citizenship means respect to your friends and to the community. Because when we done that map, we all had to agree on where we were putting it, and we all went with like our friend's opinion. So we were like communicating, and we weren't like hitting each other. So we were respecting one another. I enjoyed the lesson because we all worked as a group and we all shared each other's ideas and everything. I think it's good with citizenship because it shows how to cooperate and make you learn how to cooperate. You like have to agree with each other, like so you have to vote for whose opinion, or you can like get both opinions together and make one a big opinion. สุดท้ายครับเด็กก็ได้เรียนรู้ว่าตัวเองนั้นเป็นหนึ่งในชุมชนที่จะสร้างชุมชนให้เข้มแข็งเนี่ยทำได้อย่างไรนี่จากกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมครับของเด็กมัธยมศึกษาเป็นของอังกฤษแต่มองย้อนกลับมาคุณครูจะมาประยุกต์ใช้ที่บ้านเราเนี่ยประยุกต์ใช้ได้ตรงเลยตรงเป๊ะก็คือเราก็กำลังจะสร้างให้ไทยเราชุมชนของเราก็เป็นชุมชนที่เข้มแข็งเหมือนกันแล้วก็การที่เด็กจะมาเรียนรู้ว่าชุมชนคืออะไรมันมีปัจจัยอะไรบ้างที่จะทำให้ชุมชนเข้มแข็งอันนี้เขาใช้คำว่า what makes effective community นะคะแล้วก็ตามมาด้วยว่าแล้วเราในฐานะที่เป็นสมาชิกหนึ่งของชุมชนเนี่ยเราจะปฏิบัติอย่างไรผู้นำของชุมชนควรจะมีลักษณะคุณสมบัติอย่างไรแล้วก็ควรจะมีกฎกติกาอะไรที่เราจะต้องปฏิบัติตามแบบนี้นะคะจะปรากฏให้เห็นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจับที่เนื้อหาก่อนเนื้อหาวันนี้ที่คุณครูคนนี้สอนเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของความหมายของชุมชนเรื่องของปัจจัยที่ทำให้ชุมชนเข้มแข็งแล้วก็เรื่องของการวิธีของการที่เราจะปฏิบัติตนต่อชุมชนและจะทำให้ชุมชนเข้มแข็งนั่นเองนะคะในประเด็นตรงนี้เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เขาจะต้องเรียนรู้กว่าจะเกิดการเรียนรู้เหล่านี้ได้เนี่ยคำสำคัญที่จะต้องสร้างให้เกิดเรียกว่าเป็นทักษะการคิดคือทักษะการตัดสินใจทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณใช้คำว่า decision making แล้วก็ critical thinking แล้วก็จะมีเรื่องของทักษะในสำคัญก็คือการตัดสินใจทักษะในเรื่องการดีเบตแบบว่าการอภิปรายใช่ครับเพราะต้องเหมือนกับแสดงความคิดเห็นเพื่อโต้แย้งกันใช่ไหมเลือกผู้นำเป็นยังไงเราจะไปตั้งแคมป์ตรงไหนเหมือนเลือกที่ตั้งที่พักของตัวเองอะไรแบบนี้แล้วในนี้เขามีคีย์เวิร์ดอีกตัวคือคำว่า responsibility คือความรับผิดชอบแล้ว rules จะมีตรงนี้นะคะกฎกติกาแสดงว่าครูคนนี้เขาตั้งคีย์เวิร์ดว่าเด็กต้องมีสิ่งเหล่านี้อาจารย์ก็เลยคิดว่าวัตถุประสงค์เราทราบเนื้อหาแล้วนะวัตถุประสงค์ของการสอนในเรื่องกว่าที่เด็กจะสามารถบอกความหมายของคำว่า community ได้หรือบอกปัจจัยของการที่ทำให้ชุมชนเข้มแข็งได้เนี่ยจนกระทั่งเขาจะปฏิบัติตนได้เนี่ยมันเริ่มมาจากกิจกรรมนะแล้วกิจกรรมที่เขาทำเนี่ยโอ้โหเป็นกิจกรรมถ้าพูดถึงมันใช้ผ่านการสืบสอบด้วยการที่ครูเป็นคนใช้คำถามเป็นตัวกระตุ้นความคิดนะคะแล้วเรียนรู้ด้วยระบบของการทำงานเป็นทีมนะคะซึ่งตรงนี้ก็คือเด็กสามารถที่จะตัดสินใจนะคะในการที่เลือกที่จะอยู่อาศัยที่ตั้งอยู่อาศัยในเกาะร้างได้ตามสถานการณ์ที่กำหนดแล้วก็สามารถที่จะ
อภิปรายว่าชุมชนที่เข้มแข็งเนี่ยควรจะมีปัจจัยอะไรครับซึ่งเป็นการสร้างชุมชนของเขาเองใช่ไหม ใช่ค่ะเพราะตอนนี้ถ้าเขาโตมาอยู่ในชุมชนที่ผู้ใหญ่สร้างไว้แล้วบรรพบุรุษสร้างไว้แล้วเขาก็ไม่ได้มาคิดที่จะสร้างอะไรใหม่ในชุมชนแต่นี่เขาเป็นการสร้างชุมชนแต่นี่เป็นการสร้างเริ่มศูนย์เลยหมายว่าเขามีสถานการณ์จำลองเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ข้อที่1เนี่ยเห็นไหมอาจารย์จะตั้งคือจะเน้นเรื่องตัวกระบวนการเขาสามารถอภิปรายเขาสามารถที่จะตัดสินใจเขาสามารถที่จะnegotiate ก็คือเกิดการประนีประนอมอะไรเงี้ยนะคะการที่เด็กได้ทำกิจกรรมอย่างนี้เนี่ยมันก็จะนำมาสู่ในที่สุดข้อต่อไปก็คือนักเรียนก็จะสามารถอธิบายความหมายของคำว่าชุมชนแล้วนักเรียนก็สามารถที่จะระบุบ่งบอกถึงอะไรคะปัจจัยที่ทำให้ชุมชนเข้มแข็งแล้วก็ในที่สุดก็ตามมาถึงการที่จะระบุความรับผิดชอบของตัวเองหน้าที่ของตัวเองที่จะปฏิบัติตามกฎกติกาของชุมชนแล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือในการครั้งนี้เนี่ยเด็กสามารถจะเขียน mind map ผังกราฟิกเพื่อสรุปนะประเด็นสิ่งที่เรียนมาและสำคัญที่สุดมันก็จะเป็นเด็กก็คือเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบรู้จักเป็นผู้รู้จักความสิทธิและหน้าที่นะคะน่าประทับใจตรงที่สุดท้ายเนี่ยเด็กสามารถบอกได้ว่าชุมชนเนี่ยคืออะไรแล้วเขาเป็นหนึ่งในชุมชนเขาต้องทำหน้าที่อะไรความรับผิดชอบต่อชุมชนสำหรับตัวเขาเองเนี่ยคืออะไรคือสิ่งเหล่านี้ค่อยๆออกมาผ่านสิ่งที่เขาเรียนรู้กิจกรรมที่ครูให้ไปที่ครูค่อยๆแนะแล้วให้เขาเรียนรู้แล้วมันก็ออกมาเป็นคำตอบโดยที่ผมนึกกลับกันนะฮะว่าถ้าเกิดวัตถุประสงค์ครูบอกมาอย่างนี้ชัดเจนแต่วิธีสอนไม่ใช่แบบนี้วิธีสอนคือสอน1 2 3 4คืออะไรครูเล่าให้ฟังหมดเนี่ยเด็กคงจะไม่ได้เหมือนซึมซับความเป็นชุมชนเข้าไปในตัวเองขนาดนี้อันนี้คือผมรู้สึกแบบนี้เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการจัดการเรียนการสอนในวันนี้เนี่ยเป็นการจัดการเรียนการสอน based on ทฤษฎีการเรียนรู้ก็คือ constructivistหรือเราเรียกว่าสันคณิยมทฤษฎีสันคณิยมนะคะชื่อตามศัพท์ราชบัณฑิตก็คือเริ่มต้นอะไรถูกไหมเริ่มต้นด้วยคุณครูคนนี้จะเริ่มด้วยการสร้างคำถามสำคัญคำถามสำคัญเนี่ยเราเรียกว่า key questions หรือคำถามจำเป็น essential question ถามตรงๆเลยว่า what is community ชุมชนคืออะไรแล้วเด็กก็จะตอบแล้วเขาไม่ตอบให้ว่าคืออะไรก็เด็กก็จะตอบไม่ใช่เขาไม่ตอบเขาถือว่านั่นคือการคาดคะเนคำตอบเหมือนกับกำลังล้วงประสบการณ์เดิมเสร็จแล้วเขาก็จะถามต่อว่าแล้วมันมีปัจจัยอะไรล่ะที่จะทำให้ชุมชนเนี่ยมันเข้มแข็งเด็กก็ตอบไปสิตอบไปตอบผิดตอบถูกตอบจากถ้าสมมุติว่าเราทำงานเป็นกลุ่ม4คนเนี่ยคิดคนเดียว think แล้วก็คิดคู่ pair แล้วก็ square ก็4คนก็คือเราได้คำตอบเนี่ยจากทุกคนแต่4คนนี้ก็จะรวมเป็นคำตอบของกลุ่มแต่คำตอบนี้รอการพิสูจน์ว่าใช่หรือไม่เห็นไหมคะว่าการที่ตั้งคำถามสำคัญแล้วก็คาดคะเนสมมติฐานเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ใช่ครับมันเป็นได้ทุกวิชาใช่ครับแล้วถ้าเป็นอย่างนี้เขาจะถามว่าอะไรฮะว่าคุณจะทำอะไรและคุณจะทำอะไรก่อนหลังนี่คำถามที่1คำถามที่เป็นคำถามของการสืบสอบคำถามที่1คุณจะทำอะไรแล้วคุณจะทำอะไรก่อนโอ้เด็กก็บอกว่าจะต้องทำไมหาที่พักมีน้ำมีไฟทั้งหลายเห็นไหมคะว่ามนุษย์เราเนี่ยมันมีneedสำคัญคือ physical need คือเรื่องที่พักเรื่องน้ำเรื่องอาหารปัจจัย4เห็นไหมฮะแล้วเขาก็ถามต่อไปอีกว่าแล้วคุณจะเลือกที่พักเนี่ยคุณจะเลือกในลักษณะอย่างไรเห็นไหมฮะแล้วทำไมถึงเลือกตรงนั้นนะบอกเหตุผลมาซิว่าทำไมถึงสร้างที่พักตรงนั้นนะคะแล้วก็ถามต่อไปว่าลองซิว่าไอ้ที่ตั้งที่ตรงที่คุณหาที่เป็นที่พักเนี่ยมันถูกต้องเหมาะสมไหมตรงนี้เขาก็ให้เด็กเนี่ยใช้การnegotiate ก็คือสร้างประนีประนอมคิดตัดสินใจคิดสร้างสรรค์คืออาจจะโต้แย้งถกเถียงกันได้แต่ก็ต้องหาทางลงได้ใช่ไหมอย่างก็จะปล่อยให้เขาดีเบตกันแล้วครูก็จะเดินฟังขณะที่เดินฟังก็จะกระตุ้นดีมากให้คิดต่อไปถูกต้องนะคะเสร็จแล้วเนี่ยพอได้ชุมชนขึ้นมาใช่ไหมคะตอนนี้เด็กเริ่มรู้แล้วว่าชุมชนที่ดีเป็นอย่างไรก็ถามต่อว่าแล้วผู้นำของชุมชนเนี่ยควรจะมีลักษณะอย่างไรที่จะเป็นลักษณะที่ดีที่จะทำให้ชุมชนเข้มแข็งแม้คำถามต่อมาถามต่ออีกว่าให้ตั้งกฎออกมา5 ข้อ
แล้วเจ้ากฎ5ข้อนั้นมีอะไรบ้างโอ้เด็กก็ระดมกันตั้งต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นเห็นไหมเห็นไปตามคำนะฮะในที่สุดพอจบแล้วเนี่ยเราก็จะพบว่าครูขอให้นำเอาความรู้ทั้งหมดเนี่ยสรุปเป็น mind map mind map ก็สรุปตามประเด็นคำถามที่ครูตั้งเจ้า mind map ตัวนี้ก็ทำไมคะก็จะได้แล้วเราก็จะเห็นเลยว่าเด็กเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้ได้ด้วยตนเองที่เราเรียกว่า learning by doing learning through activity แล้วก็ construct the new knowledge by their own คือสร้างความรู้ด้วยตนเองแล้วสิ่งตัวนี้เชื่อไหมคะว่าการเรียนรู้แบบนี้เนี่ยมันก็จะไปมีดกับวัตถุประสงค์ก็คือตัดสินใจได้วิเคราะห์ได้วิจารณญาณได้แล้วก็ตามมาด้วยดีเบตเป็นนะฮะตามมาด้วยคือเขาเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของคำว่า community โดยเฉพาะในความหมายแล้วก็โดยเฉพาะในลักษณะของ community ที่เข้มแข็งชุมชนที่เข้มแข็งแล้วก็ในเรื่องของความรับผิดชอบของสมาชิกที่อยู่ใน community นั้นๆนะคะสิ่งเหล่านี้เห็นไหมมันจะตรงเป๊ะเลยคือได้ K ได้ P แล้ว A ได้อะไรล่ะต้องเป็นนักผู้มีความรับผิดชอบทีนี้อาจารย์จักรเน้นว่าการประเมินความรู้เนี่ยได้จากการสัมภาษณ์ได้จากคุยได้กับเด็กไม่ต้องมีข้อสอบแทบจะไม่ต้องมามีเครื่องมืออะไรเลยใช่ไหมก็คุยกันในกลุ่มหรือประเมินนี่ประเมินนะส่วนประเมินตัวกระบวนการก็คือในระหว่างที่เขามีการดีเบตกันเนี่ยนั่นน่ะเราก็จะประเมินได้เห็นชัดเจนใครประเมินไม่จำเป็นต้องครูเพื่อนนักเรียนด้วยกันเป็นคนประเมินสร้างแบบประเมินขึ้นมานะคะแล้วก็ให้เข้ามาเรียนรู้แบบประเมินที่ว่าควรจะเป็นไงเครื่องมือที่จะมาประเมินก็คือเป็นประเมินแบบในลักษณะที่เป็นเราสร้างตัวชี้วัดว่าการดีเบตวันนี้เนี่ยเขาดีเบตได้อย่างเรียกว่าตามขั้นตอนกระบวนการหรือในการที่เขาทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมเนี่ยนะคะบทบาทหัวหน้าบทบาทสมาชิกกระบวนการของการทำงานเนี่ยก็สร้างตัวชี้วัดมาแต่ละตัวแล้วก็ดูเกณฑ์แล้วก็ตามมาด้วยเราก็อาจจะสังเกตในเรื่องของคุณลักษณะที่พึงประสงค์ก็คือความรับผิดชอบดูง่ายๆทำงานส่งงานตรงเวลาไหมแล้วก็มาดูความรับผิดชอบที่เขาจะปฏิบัติต่อห้องเรียนต่อโรงเรียนมันก็อันนี้ก็จะเป็นแบบประเมินนี่รู้สึกมหาศาลมากมาให้คะแนนให้เกรดทางตรงนี้ก็ได้ดูแล้วมหาศาลนะมากเลยสอนไม่กี่ชั่วโมงสอนประมาณจริงๆก็คงน่าจะใช้สัก2 ชั่วโมงได้นะคะก็สามารถเนี่ยขนาด2 ชั่วโมงเกิดแบบนี้นะแล้วอีกกี่กลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้งเทอมและทั้งปีมันก็ช่วยกันสร้างสะสมทำให้รู้ลึกรู้แจ้งเข้าใจเข้าถึงแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือปฏิบัติได้และที่สุดก็คือเกิดการยอมรับเห็นความตระหนักจิตสำนึกแล้วก็เกิด internalize value เป็นนิสัยโอ้ยเริ่มมีความหวังกับพวกเราเยาวชนไทยที่จะขึ้นมาดูแลประเทศนะฮะต่อไปในอนาคตนะครับและนี่ก็คือซีรีส์คู่มือประยุกต์ใช้โทรทัศน์ครูครับที่เพื่อนครูชมแล้วสามารถดาวน์โหลดตอนอื่นๆมาชมได้อีกเช่นกันนะครับมีครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้และทั้งประถมและมัธยมครับดาวน์โหลดได้ที่ www.thaiteachers.tv ครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับอาจารย์พิมพันธ์และผมลาไปก่อนครับพบกันในครั้งหน้าสวัสดีครับ